Par la fatalité des étreintes honteuses, vos héritiers goûtant les voluptés menteuses des vénérables jours, jamais ne sentiront de ce piteux théâtre tous les parfums moisis d'amateurs idolâtres et des grossiers amours. Ils vont, insoucieux, traînant leur atonie, au champ noir dont se meut la vorace ironie, en un vol prompt et sûr, s'adonnant sans relâche à servir le vulgaire, leurs âmes sont en proie aux spasmes funéraires, roulant leur œil obscur. Ils n'évoquent jamais la cruelle infortune, qui ne laissera d'eux qu'une cendre commune enclose inertement, mais ils sèment l'erreur, les versets de poussière, prolongeant d'ici-bas les deux noires ornières de l'avilissement. À regret, s'absentant loin des lauriers de gloire, fuyant de l'eau de l'oubli, mais s'y penchant pour boire, ils dorment, tout leur saoule, tombant en pâmoison dans les froids de l'automne. Leur suprême inconstance est la cloche qui sonne et se fêle d'un coup. La folle illusion seconde leur faiblesse, à trouver de l'écho dans leur cœur sans adresse, et mort en s'agrippant. Mais leur bonheur suintant comme une farce amère, n'est que le vain fracas d'une aveugle chimère vers l'abîme rampant. D'une ingrate rigueur roulant de cime en cime, le plaisir les consume et fait crier Salim au factice degré. Par ses brillants aspects inutiles parures, leur incurable amour en tout lieu se parjure fourbe ou désespéré. Ainsi, trompant les yeux, leur image elle-même se révèle et poursuit son adroit stratagème, bien plus dur que les reins. Leur faiblesse exposée auprès des jouissances ne vient que s'étourdir de vagues espérances, du coupoir au surin. Ils jurent d'être heureux, échauffant leur délire dont l'angélisme mièvre est égal au sourire de leur infirmité. L'on entend pour tout bruit ces âmes lamentables, dont les tours de démence et les abus coupables sont la capacité que d'envahissement, de vapeurs homicides et de muets chaos portant les suicides au pinacle du deuil. Le ciel ne répond pas, les dieux manquent encore, et le verbe divin jamais ne vient éclore sous le plomb du cercueil. Que de dieux et de mœurs qui ne sont pas en reste, mais leur pluralité contradictoire atteste qu'il n'en existe aucun. L'insupportable affront du fardeau de la vie s'infiltre en invoquant dans sa course suivie son plus lâche faquin. L'homme, toujours plus lourd, grave et baissant la tête, avance comme un juif que la névrose hébète vers sa négation. Point d'insigne faveur dans la calme étendue, qu'attriste le silence où frissonne éperdue l'âpre libation. Travaillant leur victime en lui lissant la face, les insolentes mains du bonheur de surface s'exercent de nouveau, mais ce luxe effronté, comme une ombre subite, n'a remis malgré l'art de sa poudre maudite les hommes de niveau. Le réel, leur rongeant la peau comme une teigne, stimule son offense afin que ne s'éteigne l'œcuménisme au su, et ces vieilles fadeurs traînant un goût d'asile fourmillent vaillamment de projets imbéciles jusqu'au dernier tissu. Par ces débordements, la faillite est certaine. Mais voulant vivre en vain, ils vont perdre leur peine, et se trouble l'essence, cette agitation délétère et forcée, illuminant l'ardeur de sa flamme insensée, leur spectre grimaçant. Que d'insignifiance en la cohue impure
se bornant aux besoins qui toujours la pressurent, comme un fruit sans saveur, pour captiver l'orgueil de l'univers esclave, la subite tristesse adopte sans entrave le rôle du suiveur. Ils entendent souvent, loin des retraites closes, sur leur destin fatal hurler les loups moroses de l'Inquisition. Ces pâles mendiants, dont la laideur chemine, finiront par sauter à pieds joints sur la mine de leur perdition. La vie est un sommet sans rayon fébrifuge, et d'où l'on tremble et sombre en un croulant déluge, malgré de prompts assauts, jamais le front poli. La mort ne nous y cueille, et sa torse démarche en des urnes n'accueille nos stériles sursauts, sentiments déguisés. Ivresse provisoire mêlant leur bout infect à l'eau puante et noire, comme peste en sous-sol, une évolution confortant la misère des bouffons et des gueux morcelés par critères, sans aucun point d'envol. Par l'appétit des jeux leurs esprits s'humilient, et des vils entretiens qui tour à tour se lient, subsistent les appas, et l'on croirait sentir, quand l'impudeur les couvre, les miasmes malsains de l'enfer qui s'entr'ouvrent et grondent sous nos pas. De leur félicité l'ardeur irrémissible sur le néant se fonde et ne reprend pour cible que l'éclat du miroir, faut-il, malgré la hante des plus terribles preuves, dans l'indignation endurer tant d'épreuves et sombrer sans rien voir. Tout se tait, nous résiste, étranglement funèbre cependant, au milieu des rougeâtres ténèbres, l'on croirait voir fumer un pandémonium irrespirable et dense, dont l'excès de rigueur est la correspondance que tout doit inhumer. Mais nous sommes si las de la fuite suprême et du trône agrandi sans or ni diadème au vouloir des autants. Cette apparition paresseuse et stérile suit du tissu grossier plein d'un transport fébrile les sottises du temps. Au fait des grandeurs en tricolore flamme, l'univers tourne autour d'un égoïsme infâme qu'enfle la vanité. Leur affreuse misère écartant les amorces, voit à ses pieds l'abîme où décroissent les forces de l'âpre humilité. L'extérieur d'emprunt des chastes jouissances, des points faits pour séduire aux poules des presciences, une profonde paix. L'honneur ivre de soi sous l'éclat de ses nimbes va d'un plus grand revers asséréner les limbes au gré de leurs souhaits. L'effort qui vous égare en désordre coupable n'est plus qu'une ruine à tous inévitable. Et s'estime le Dieu qui, de l'amour restreint par des jeux sanguinaires, secoua jeune encore les mots imaginaires qui grouillent en tout lieu. Les poisons de l'envie empreints sur vos visages courroucent les transports des siècles et des âges en l'infernal séjour rappelant votre ardeur coulant de veine en veine, de son souffle empesté la rébellion vaine ne peut ternir le jour du vaste saint désert. Aux rigueurs à médire, la vie âpre n'est point tout ce qu'on lui fait dire. Sous l'or plus épuré, l'affliction frémit dans les ombres discrètes et charge adroitement ses vanités secrètes au soleil altéré. Par ces schismes trompeurs loin du temps et des choses, vous vous verrez contraint d'admettre d'autres causes et d'absoudre les dieux, des éléments et par le doute enceint la peine qu'honorent les forfaits avec des cris d'hyène pour chuter à vos yeux ce héritière armé dont la fureur sommeille, brigue de ses grandeurs l'abstinence et la veille, sans convoiter un bien, sachez que si l'essor induit son courant traître, pour toujours ici-bas le présent seul est maître, et ce globe n'est rien.
Le passé n'est qu'un songe ornant la fantaisie, dont l'éclat emprunté se change en frénésie pour descendre aux enfers. Ces débris confondus, l'un l'autre se subornent, et les soupçons jaloux s'exhalent et se cornent en tous les maux soufferts. Laissons l'illusion dont les esprits déchoient. Les hommes ne sont point tels qu'on voudrait qu'ils soient. Sous les flambeaux divins, ne prêtons pas non plus à leur ombre égarée les couleurs dont, hélas, on veut la voir parée de vernis l'espoir vain. Leur grandiose horreur vous siffle sur la tête, et le son plus actif de sa voix vous rejette, sans trêve ni repos, pareil au mirmillon que la foudre dévore, l'injustice dont l'œuvre est plus terrible encore, outrage à tout propos. Et déjà, d'un cortège aux bandes aguerries, s'enchaînent par des lois les devoirs des furies sur le siècle dormant. Au travers sans détour, la guerre dans les nues se déploie au regard des flammes inconnues du morne dévouement. L'invisible lien de ces jeux homicides, sous un voile imposteur tend ses pièges perfides à tout audacieux. Un accès de fureur environné d'alarme suit l'incendie horrible et triomphant des armes jusqu'au désert des cieux. De l'insolent sourire au compliment d'usage, tel qu'un ange sans peur, sans peine et sans visage, louvoyant l'examen, l'homme en tous ses travaux sert l'injuste caprice qu'éveillent les aspects de l'ordre et la matrice du bassement commun. Impérissable affront, comédie immorale, que partout opposa la funèbre spirale où le sort nous conduit. Ton joug présomptueux que l'infamie assiège vient d'éclaircir enfin des splendeurs du cortège l'assemblage fortuit. La science affairiste et les races notoires que sacre la raison sur les hauts promontoires d'un galbe harmonieux ne saurait pénétrer jusqu'à l'essence intime des noirs épanchements recouvrant leurs victimes de vers industrieux, ni jusqu'aux soupiraux de ces âmes gelées, recueillant tour à tour les saveurs désolées du repos prétendu. Le cœur enflé gémit comme perce la bière, durant les longs ennuis du sombre cimetière, au silence rendu.